everyone and welcome back to my channel. I hope you all are doing well and staying safe. Lamsogo ani channel o tei kha khaio ang norok joto kaham kwrwng tei safe tongbai hwnwi nai. Hwnkhe tinini vlog hwnkhe watwi bai se ang start khaisio. Khwnao hwnkhe ang ani mwnai bai para thangsinai. Hwnkhe obono chwng tini kisa phataro ongkhornai wng tongmani. Ani ma ni bagwi tei ani mwnai ni bagwi bo ri rok kisa manwi rok, tam rok nai mankhe nailainai hwn tongmani ta para thana naima ba. Abo se watwi se phai tongo hwnkhe tini ongkhor da mano maya saimaya kho. Haiphano jodi no chwng ongkhorkha hwnkhe to norokno phunuknai, hwnkhe norok ani o vlog no paiyasak nai tongdi. Oro thangnai tabuk chwng. Yang twi gate kotorma tongo no, no entry swijak. Haiphano chwng hawi da mano hwnwi yang corridor twi bahai da mano maya hwnwi thangmani yang twi hapdi bising twi hwnwi sajago. Tabuk teisa phirogwi phailai tongo. Ang je manwi pai maya sak, ang hap paiya ang tongkha oro super shop o bui belai dam dam sama bagwi. Hwnkhe tini hwnkhe kisa rang bo sok paijak ba. Nai khe nai nai siwano hwnwi wngkha ta. Hwnkhe wngkha bo andol bo manwi paina logi hwnwi tong hwnkhe ba. Wngkha painani phu tam sinamo nail polish engano. Ha? Nail polish na nang kana le? Tam i nail polish kaisa ni bagwi se phai. I busaya, i busaya. Only one nail polish. Oh, Zudio ni nail polish paina bagwi. Ang Zudio tong rok saimaya do actually o jaga. Zudio rok hwnwi kisa dam laya de ba. Kisa gana sok pai tu. Oh, kwchal ma twi si phirogwi ma phai chwng na. Yang twi kisa bai habri khe twmang ba ani sao chwngno hani. Chwngno chwngno habri khe buino khe habri nang hai ba. Abo ata homa mai khe paro khai si sok bai kamo na. Oh, dunia guri ma phai na. Ani oro sinijak malai phaikha. One vlog nukjak phuru pacha sini rikha hwnkhe ba. Hwnkhe chwng tao bini oro no nail polish nailai tongo do, yang phunuknai kaham kaham, yang bo tongo, yang side o bo tongo. Hwnkhe nwng o khaimani bwswk walukha, je kwtal phano simi de. Opening ya, chwng aboni swkang bo khalaijak. Oh. Thangnai bosor ni 2023 ni October ni simi. Oro no. Chwng khe Zudio naitugwi phailaima si tongni, ang dol khe khwna phone khe oro. Zudio phainai haphano tabuk ya, oro, oro phaigla. Nijeni bai nijeni hinwi de. Foundation no na khe foundation 10% no. Discount rok rw na? Amsa kwbangma le discount kwrwi. 10%. Ang dol bo khwna para thanai hinwi nai nail polish painani kisa logi rwdi hinwi sao hwnkhe ba phaimani tabuk ang nogo thang bisinai ani mwnai naising tongo chwng nokni ongkhorna bagwi ta manwi paina bagwi hwnkhe chwng ani mwnai bai nokni ongkhor phai paikha hwnkhe oro Radhanagar o kisa tiffin khlainani bathak laimani hwnkhe dibor mai chajakya ba tiffin kaisa nalaikha jono kaisa hwnkhe oro wak bahan mosdeng kaisa nalaikha. Kaisa. Hello, boss. Oh. Gari kajak kwchwng kaham ma phuru bwlai lachi o. Ani kurti rok kanwi bwlai lachiya. Every time you are very beautiful. Thank you. Chwng town o sok paikha hwnkhe no swkang V-Mart o haplai khera kha. O jaga o offer cholai tongo rok hinwi khwnama ba. Manwi rok pai bai kha, tabuk bill pay khaina bagwi line bachajak, hwnkhe nogo thangwi norokno phunuknai. Nwng la sla lama hinkhe ba. Bazar aswk gurnai phaite mas yate sajani choli ang tongte obo. Boksa kotorma twijak, hinkhe bon yate bo uskango bol thwngmani simi yate bai ma hai lama bo, hinkhe ba ano twi rosiri hima si, female ko no giving hin sai tongte bole. Rosiri tei ano? Ha? Rosiri. Rosodi o ano khe. Lima hinkhe ba. Haisiri. Duri rickshaw naidi phat phat. Nengkha. माँ का दूध पिया है। Tini aswk khe lengkha saina kwrwi kha. Watwi pi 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 bai tang bai. Nogo sogwi si. Teisa video ma khaisinai mwnang man nukliya. Tongkha sakla. Khilik mansi budu rok si choi bebe suna di. Eko budu chojak mang. Yang ke choliya, chojak tei kwchwi paikha yang o hao bera man sita bita simi tong sio. Ge tak tu ma twi phaikha norokno phunuknai. Omo do juice, Real Juice ni bo tongo, omo khe Be Natural hinwi. Omo tamjani si do, hwnkhe omo to, omo bo juice no do, wngkoni apple ni, hwnkhe omo hwnkhe ang thokjakmani Real Juice, ang khe Real Juice no thokjago. Pomegranate ni ang bono thokjago do, o alka aswk mix rok, mango rok, tei twma twma rokni ang thokjakya. Hwnkhe omo hwnkhe Szechuan chutney. Omo twma se wngkha bo, wngkha bo twi phaijak swnai chanai. Se wngkha bwle no hwngo Szechuan chutney bwle hwngo do, bwtwi pack pack hai se wngwi tong su. Mane jat chutney twma sanai kisa o, sari rwngliya bo hai wngya. Wngkha si bwtwi si o soya sauce rok hai se wng tongo. Hwnkhe tei kaisa ani thokjakmani Real Juice. Ima, ima hwnwi ang bo. Bos phate nai kha bole. Bera o kokhlaijak, ani tei hai se kokhlai, kokhlai mak tong si. Yang waisa, yang waisa khe uri tong si hwnkhe ba. Omo hwnkhe guava ni, pink guava, goyam ni. Omo hwnkhe pudina bai dhania ni chutney, green chutney. Hwnkhe twma twma tong. Omo hwnkhe mayonnaise, eggless mayonnaise, Saffola ni. Ang khe mayonnaise thogo sugo do, hai phano chaya balok phatar rok simi chajago ang tak thik khe chasinai. Kotorma twi phaikha, tei kaisa se tongo. Habwi rok thangbai su, yang waisa yang waisa khitarjakmani. Kotorma kotorma ta khe thik khe chasinai. Eko Hakka noodles, eko bai. Ni thaka Szechuan chutney bai chanai hwnkhe phaimani. Hakka noodles hwnkhe vinegar rok hwnkhe to phataro. Ar ta ta sakla, ar ta ta di. Ar ta ta di koni. Ar ta ta di. Omo tei kaisa, omo bo guava no. Hwnkhe juice mang tei phai su, omo bo Hakka noodles. Hwnkhe tei tai tei hwnkhe ri tei phai norokno phunuknai. Shirt kaisa twi phailaikha. Oro video kaham khe sijak tongkha, colour naithok Max ni. Size kotorma tei wngkha. Tei kaisa black colour tongo. Ri kaham se rwja wngwi tongo. Omo hwnkhe black colour ni tei kaisa. Omo bo ri kaham. Size tor bai mani. Tabuk hwnkhe mai mui songsinai, miya kisa se tongkho, go tei rok hwnkhe miya gudok rok chalaha, hwnkhe mangso bai bo chalaha, hwnkhe kisa se tong bara tongmani, bono khe mangso bai wak bahan bai ta chakisa sinai, hwnkhe ang tabuk mai mui songsinai, ani buphayung bumayung khuijagwi tongkha, hwnkhe bo bazar ni phaimani, hwnkhe oro wak bahan pura riliya tei kisa go alada khe songsinai, hwnkhe oro hwnkhe go kisa je bupham bupham no nai risinai ta, miya bai go miya chakhwi go khainai wak bahan no. Hwnkhe muikhum rok bo do pai twi phimani nosto wng thangbai kha, hwnkhe oro khe mushroom bai wak bahan obono tei kaisa alada khai songsinai. Hwnkhe yango ani mai kutugwi tongkha, mai hwnkhe tei songno boksai ribaijak. Hwnkhe je wak bahan bai mushroom no songna naimani, obono tomato kaisa rai rikha, hwnkhe moso rok risun rok gura khailiya ta, wngko raui si risiu, hwnkhe obono hwnkha hwnkhe gudok khaimani thaipung bwslwi bai bandar gudok khaimani monkha, hwnkhe gudogwi ribaikha, hwnkhe tabuk tok bahan je boksai rimani, obono nai nailaisinai, oko tok bahan ya, sorry, wak bahan no miya chakhwi bai boksamani, oro ang bwtwi si riya kho do, oro just je wngko miya rok sumani a twi bai no, wngko no riwi, chakhwi no riwi kisa hontilai nagra kha ta, amoni pore hwnkha hwnkhe wngko bwtwi ranwi thangkha hwnkhe teisa bwtwi riphisinai ta, hwnkhe songwi ulo hwnkha hwnkhe awan duru risinai. Wngko awan hului risinai ta, kok se kwrwi mang tong. Hwnkhe ani muya chakhwi monkha, ekdom thok to thok wngwi tongkha do. Ang chai bo naikha, thok sukha, hwnkhe colour naino norok sai mankha na, colour bo naithok wngwi tongkha, chawi bo mane awan duru rok ojon wngkha ta, hwnkhe som moso rok, hwnkhe norok bomo hai wngjakha nai comment khai sadi, baksa ano kwbangma sanai tongo ang story rimani amono, wngko chwngle muya mai chaya, chana muchungwi tongkha nugwi hinwi. Hor wngkha ba game thwngwi tonglangkha. Ang sai tong si do. Ang sai tong si do. Tamoni teacher rok bai nukjaknai kiri tela ta soitan. Mungsa wngya ta waisa wuisu ba. Vacation se mai phaijak hwnkhe ba. Hwnkhe norok ani tini vlog no bomo hai wngjakha comment khai sadi. Hwnkhe tini ani o vlog no oro no pai risinai, hor kaham jotono da tei daktino malainai kwtal video tei. Bye bye hinwi sidi. Hinwi sidi ko. Hwnkhe ang o hai chagwi mang tong sinai. Ang pai tong ani football ni rest to pai sidi.